Sering sekali kita temukan bangkai semut rangrang -rang dalam wadah minumannya. Dalam video ini akan kami sajikan tentang penyebab semut rangrang -rang yang jatuh dan tenggelam ke dalam air minumnya serta kami berikan solusinya. Simak video ini sampai selesai, jangan di-skip agar Anda tidak gagal paham. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe dan tekan tombol like. Jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang selalu memberikan informasi tentang semut terang rang pada video kali ini, kami ingin menyajikan tentang fenomena semut rangrang yang jatuh dan tenggelam ke dalam air gula minumannya sendiri. Jika kita perhatikan sekilas, semut rangrang ini nampak sudah berpegangan cukup kuat pada wadah air minumnya. Namun pada kenyataannya, tetap saja ada semut rangrang yang jatuh ke dalam air gula dan mengotorinya. Bangkai semut rangrang -rang ini akan membusuk dan menyebabkan air gula menjadi keruh. Berdasarkan pengalaman kami selama berternak semut rangrang, -rang, kami belum menemukan efek buruk akibat bangkai semut rangrang -rang yang tercampur dengan air gula ini untuk diminum semut rangrang -rang yang lainnya yang masih hidup. Semut rangrang -rang akan tetap mau meminum air gula yang kotor ini sebelum air gula berubah menjadi asam dan berbau busuk. Bangkai-bangkai semut ini akan menjadikan air gula lebih cepat basi. Dalam kondisi normal, air gula yang tidak tercampur oleh kotoran apapun bisa disajikan dalam rak budidaya selama 5-7 hari. Dan air gula yang tersisa belum sempat diminum oleh semut terang harus diganti dengan yang baru. Akan tetapi, jika air gula tercampur bangga semut terang rang seperti ini, maka hanya bisa digunakan dalam rak budidaya selama 3-5 hari sebelum berubah menjadi asam dan berbau busuk. Untuk bisa mencegah hal ini terjadi, perlu kita ketahui terlebih dahulu penyebab semut rangrang -rang jatuh ke dalam air gula ini. Penyebab yang pertama adalah semut rangrang -rang yang mati memang karena usianya sudah habis, bangkainya dibuang oleh temannya sendiri dengan cara dijatuhkan dari rak bagian atas dan secara tidak sengaja masuk ke dalam air minum ini. Jika kita menemukan bangkai semut rangrang -rang dalam kondisi terpotong-potong tubuhnya seperti ini, artinya semut rangrang -rang sudah mati sebelum ia tercampur dengan air gula ini. Semut rangrang -rang yang mati di dalam sarang akan dimakan oleh teman mereka sendiri. Dan ketika sari-sari makanan dalam bangkai semut rangrang -rang ini sudah habis, maka akan dibuang dalam kondisi terpotong-potong. Inilah salah satu penyebab banyak ditemukan bangkai semut rangrang -rang dalam air gula. Air minum atau air gula yang diletakkan di rak bagian bawah ini sangat rawan terkena kotoran dari pembuangan sampah oleh semut rangrang -rang yang berada di rak atas, termasuk bangkai semut rangrang, -rang, teman mereka. untuk mengantisipasi agar hal ini tidak terjadi, maka sebaiknya air minum semut rangrang -rang ini tidak diletakkan pada rak bagian bawah. Tempat minum semut rangrang -rang ini bisa diletakkan di alas rak yang paling atas atau di atas toples sarang koloni. Dengan cara peletakan seperti ini, maka kemungkinan air minum tercampur dengan kotoran relatif lebih kecil. Termasuk kemungkinan terkena bangkai semut rang-rang yang dibuang oleh teman mereka sendiri. Penyebab semut rang-rang jatuh ke dalam air minum mereka yang selanjutnya adalah dikarenakan mereka terlalu berjejal dalam mengambil minuman. Ini akibat dari kurangnya tempat air minum yang disediakan bagi semut rang-rang. Kondisi ini membuat semut rang-rang sangat mudah untuk tergelincir ke dalam air gula, karena mereka saling berebut tempat untuk minum. Dalam permasalahan ini, tentu solusinya adalah dengan menambah tempat air minum untuk semut rang-rang. Banyaknya jumlah tempat air minum ini tentu menyesuaikan dengan banyaknya semut yang dipelihara kan wadah tempat air minum yang digunakan oleh setiap peternak semut rangrang berbeda-beda maka dalam hal ini tidak ada aturan baku dalam jumlahnya. Jika kita lihat semut rangrang -rang yang mengambil minuman dengan cara berjejer dan tidak bertumpuk serta berjejal, itu artinya jumlah tempat air minum yang kita sediakan sudah ideal. Hal ini pernah kami sampaikan pada video terdahulu tentang minuman semut rangrang. Penyebab tenggelamnya semut rangrang dalam air gula selanjutnya adalah ketika kita menuangkan atau menambah air gula ke dalam wadah ini, gerakan air yang tertuang dianggap sebagai ancaman oleh semut rangrang. Semut rangrang akan langsung menyergap air gula yang tertuang karena memang mereka sangatlah agresif. Semut rang-rang yang menyerang dan tertimpa jatuhnya air gula akan ikut terbawa ke dalam wadah, sehingga ia akan tenggelam. Untuk mengantisipasi agar hal ini tidak terjadi, maka dalam menuangkan air gula ke dalam wadah ini, kita harus berhati-hati dan sedikit demi sedikit. Hal ini dimaksudkan agar tidak memancing agresivitas semut rang-rang. Karakter yang liar dan agresif ini harus kita mengerti dan juga kita maklumi karena memang semut rangrang kesayangan kita ini tidak akan bisa benar-benar jinak total walaupun sudah kita budidaya dalam jangka waktu yang lama. Semut rangrang sebenarnya bisa bertahan hidup beberapa detik di dalam air dan sebagian dari mereka bisa menyelamatkan diri dengan cara keluar dari air. Akan tetapi, kita tetap haruslah berhati-hati dalam menuangkan air gula ini, dikarenakan tidak semua semut rang-rang seberuntung itu. Jika kita menggunakan wadah untuk air minum semut rang-rang ini lebih lebar, akan lebih aman ketika kita menuangkan air gula ke dalamnya. Dengan adanya tempat yang lebih luas ini, kita akan lebih mudah untuk menentukan jatuhnya air gula yang kita tuangkan ke dalam wadah agar tidak menimpa semut rangrang. -rang. Pertama, kita cukup memercikan air gula ke dalam wadah ini dan kita berikan kesempatan bagi semut rangrang -rang untuk menyelamatkan diri dengan cara berjalan ke tepi. Jika ada semut rang-rang yang tidak mau menepi seperti ini, maka kita tambahkan percikan air gula agar mendorongnya, sehingga kita bisa mengisi wadah ini sampai penuh. Setelah semua semut rang-rang berada di tepian wadah ini, kita tuangkan air gula sesuai dengan kapasitas wadah yang kita sediakan. Ini adalah cara yang aman agar semut rang-rang tidak tenggelam dalam air gula. Jika wadah air gula yang akan kita isi bersih dari semut rang-rang, maka kita bisa dengan cepat menuangkan air gula ke dalamnya dengan aman. Oke, teman-teman. Berikut ini akan kami bagikan tips agar semut rangrang -rang yang terlanjur jatuh ke dalam air gula ini bisa lebih mudah untuk menyelamatkan diri. Kita berikan semacam pelampung pada air minum ini agar semut rangrang -rang yang tercebur ke dalamnya mudah meraihnya dan digunakan sebagai jembatan untuk berjalan ke tepian. Dalam video ini kami menggunakan bahan dari bilah bambu. Selain bilah bambu, kami juga menggunakan bahan dari styrofoam. Pelampung ini ibarat adalah sebuah sekoci penyelamat bagi semut rangrang. Tips ini juga pernah kami bagikan pada video terdahulu yang mengulas tentang minuman semut rangrang. Baiklah, teman-teman. Dari tayangan ini dapat kita simpulkan beberapa penyebab semut rang-rang yang mati tenggelam dalam air gula, di antaranya yang pertama disebabkan karena peletakan wadah air minum bagi semut rang-rang ini pada rak bagian bawah, sehingga rawan menampung bangkai semut rang-rang yang dibuang dari rak di atasnya. Penyebab yang kedua adalah kurangnya wadah atau tempat air minum. Sehingga semut rangrang -rang mudah tergelincir saat berdesak-desakan ketika mereka hendak mengambil air minum. Penyebab yang ketiga adalah kurang berhati-hati dalam menuang air gula ke dalam wadah, sehingga semut rangrang -rang yang sangat agresif dengan benda asing yang bergerak ini tertimpa oleh curahan air gula yang dituang ke dalam wadah. Jika Anda mempunyai pengalaman lain tentang penyebab bangkai semut yang berada dalam air minum semut rang-rang ini, silakan tuliskan di kolom komentar. Atau jika Anda mempunyai pertanyaan, silakan juga tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa support channel ini dengan cara subscribe agar channel ini terus berkembang dan selalu memberikan pengetahuan tentang semut rang-rang untuk Anda. Silahkan tekan tombol like jika Anda menyukai video ini, dan nantikan video kami berikutnya. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh.